even dat Saint Mary. Saint Mary wi deh. Saint Mary wi seh. Yeah. Miss Debbie, careful, yuh know. Yeah, man, mi a careful. Yes, mi ready fi take off. Yeah. Hey, Barry! Show him, show him. Saint Mary wi deh. Saint Mary wi seh. It's a busy day here for me. Very busy for me and for Boshu. Put it pon Chris, 'cause dem know Chris long time. So what happen here, mi electrician is here, and mi hear mi welder just come, and machine down a shoe. So it's a very busy day in Saint Mary. Yes, sir. Yeah, so that's my electrician. Unu know him again. Chemist Electrical. Mi a go show unu more of him into Uncle Murphy. Mek dem know wah a gwaan. Weh yuh deh pon? Morning time, morning time. Mi a peel some yam now. Wi busy wid some rent a yam. Yeah. Right. All right, so, yeah, him a set up one ceiling fan deh fi mi right about now. So, unu hear di machine inna di background. Dem down a Good Body Boshu house. Some light a put in down deh. Bob, come. Okay. Tek di grill from Bob now, issue. Him a come in? Bob nuh come in. Oh, Bob nuh come in. Oh, come in di grill. Carry, tell dem fi carry dem come. Mi put it on already. Mi did think a food, but a nuh food. And all di bottom a di pot. Oh. All right, carry one plate come wid di onion and di pepper dem and di garlic. Mi grow rough, yuh know. Oh. Carry i bread pepper dem come. When yuh ready, when yuh ready fi dem, man, mi cut two already. Yeah, man. Yuh know? Yeah. Look pon mi like seh mi a somebody. Everybody come look pon mi like dat. No. A bike dat come back deh. Then, come on, come here. Ready? Yes, man. Hold this, go, hold this. Sorry, mi a fix up some herring yah. Murphy put nuff a di. Mi want whole heap a di wood underneath di fire. So, mi so put some in deh. Dem not even having no red gravy. Discover. A what is herring dem yah, Murph? Yeah. I know Grace. Grace mek fi dem wid a whole heap a red gravy. Sometimes yuh get dem red and sometimes yuh nuh get dem red. Dat one yah, but dat one yah nuh bad, Murphy. Dis nuh bad, nuh true. Oh man, dat one yah nuh bad at all. Yuh see it, Paris, some good and some nuh good. So one yah nuh bad, di gravy thick. Di one deh come in like a briny thing. A must see herring inna brine. Murphy. All this nice. This is nice. Look deh, Pari, yeah. Herring wi have yah. Yes, whole heap a gravy yah, Murphy. Yeah. Put fire underneath di pot now. Whole heap a gravy deh deh, man. I want a likkle black pepper carry come. Di thing yah nah thing deh. Murphy, dem yah mi a cook, yuh know. And mi a tek weh some a di fire. Pari, mi have fi feed today. And mi never plan fi cook, yuh know. But di man dem seh yuh haffi cook some food, Miss Debbie. So, dem down a shoe deh. Electrical work a gwaan down a shoe. A deh so shoe deh right yah now. Yuh see wah mi a seh? Yeah. Murphy, come yah, dem yah mi a soft out. Yeah. And if dem soak. About dat. About dat deh. But dem nah go do it today, do it, yuh know, Bob. So when mi come back again, mi a come, mi a come. Yeah. Come again, Chemist Electrical. Yeah. See dem a Rasta man deh inna bush yah wid yuh and eat him down. Yeah. Yuh haffi treat and mek dem one yah good work, man. Good, good work, man. Electrical, yeah. Yeah. Mi tell unu bout Chemist already. Top electrician inna Jamaica. Yeah. Get house pass, upgrade house, everything. Yeah, Christopher Blaze a boss. Tell unu again, and him a eat him lunch. Yeah. Jah Jah know dat. Lunchtime. Yeah. Soon done? Almost. Alright. We a come down deh short. We just a put up a one fan deh. After we put up di one fan, we a forward. No one cent fi yuh picture, so, brother. Yeah, man, mi a forward, yuh know, cyaan go and put up dem like that. Much as dem see it a chat bout this, that and the other. And I put inna mi bag, inna Oh, yuh did a video? Yuh not even Dem a 20 a break, a go fi it. Go fi it and put the two light circuit pon it. Yeah, man, mi just see that inna bucket a while ago deh so. White, clear bucket. Yeah. 20 amp single pole. So, Murphy, yuh left mackerel out there? Mi have a 40 amp. Oh, mi have a 40 amp weh I use. Food out there, food out there, mackerel, no, salt thing there. Oh, salt thing done. Yeah, man, and mi charge her the 120 and she pay mi. And mi go there, and we go there one Saturday and Sunday, we did the work Saturday, Sunday. That she a seh, then what the man did a go do fi 30,000? Mi a seh, boy, mi nuh know what him did a plan fi do, yuh know. See the party, we a do some work inna electrical work, a gwaan inna shoe place a business. Inna bro shoe. Yeah. Bro shoe thing.